Tá tú a géisioach leis na Gaelgails ar Raidió Rí-Rá. Díomh a chuirde agus fáilte rás chuig podcréile na Gaelgails. Is me sé Aoife agus luma nucht tá Clíodhna agus Rachel. agus tá topic an agsúil agan dúin in nucht támuid ag lé cuasaí taistil agus bheith ag inar gcónaí thar lear. So Clíodhna tá sóimid leatsa beidir mar bhí tusa i Canada nuair bhímuid san old school agus tá lán ruí le rá agus frí sin nach bhfuil. Yeah, well, bhí an ruí le rá agam nar hána mé rás, cos nuair atáú de chuáí thar leir áitégan agus nuair táú a gintin scéil nó gurí le rud ará caiitú le cóhéics a thuirt ach an rud rinne mise bhí mis gonig ra nuair bhí mé Canada agus ga mar sin agus an sin was gatan expoga asam that like nuair tá sé Canada nuair sin ar olalas agam agus actually nuair swinine siar air ní raibh mis fiú códonna sin is marial go raibh duine eile go raibh like joke agah lo go raibh siad in Canada agus go raibh siad in a gcónaí caint marialir so kind of stop mé ag léir faoi Canada cominic sin marial gur gatan expoga asam ach yeah nuair bhí mé taréis an dara blin san ollscoil chuí me se go Toronto ar fa blina le staidir dhéanamh bhí mé in ollscoil Toronto ach bhí mé ag déanamh staidir ar na meánan sin mar ní raibh mé an staidir dhéanamh ar an Gaeilge so chuimén sin bin gábhí le sa séideig agus stocha le hatan sílam ach ní dóilm gur chur mé céad fan géad iartaisteach sa bblion thar leir agus sin rud like nuair táú smuoine bhar faoi goir Erasmus rud mar sin an rud gorád a dhéanamh ná a bheith like an cróga agus an oscailte do rudí nua dhéanamh agus rinne mé like reinintfuí rinne mé golóir agus chuna mé an caiir agus bhí am den sco agam ach Beiidir nar chroigh mé Beiidir like an éir sin carriages is go bhéad hin a dhéanamh bhí mé anna nuair chréic mé Toronto aber ar an géad ihe agus bhí mé trééis dul go fáda leis an lóistíar bhí mis chuí ar an campus agus nuair chric mé mar cheomra te sturt mé oh my god tá mé céad fan géad omláán imime éonar an seo bhí mé ní féidir lom léit chur am le just le rud le ceir lom le haon rud bhí ní raibh aon bhí a gom ní raibh aon rud teach a gom I was like oh no céir jail tá taréis dhéanamh ach is okay yeah bhí like just adequate scale go mar eile ar freisin like na híon deach agus an rud bevasa ná bemise an tain éarnach ar an campus in omláán bhí hart ar like 2,000 duine ar an campus agus mar bhí sé ní raibh sé like i lear na carthach bhí sé ar nós dul ar Erasmus go baile clia agus táú like i daileacht nó like táú i mániuúd like bhí mé thug sé go na gá ordm dul go lear na carthach ón áte raibh mé so níor hial mé go raibh sé có fada sin ón ó lear na carthach nó mar sin agus but like ba commentary gach duine bhí ar an campus freisin agus like just bhí like bhí si taréis like a gcuid cairde a dhéanamh na rí sin so bhí Harvard Jackar bula le daoine nua nó ní lis gom agus nuair bhí mé imachcóí ar campus bhí gatainna an sin bhí siad like 7 nó 8 nó 8 agus bhí me sé fehin ó bheith hain agus like cé nach bhfuil mór an difriúcht an sin tá an difriúcht idir duine tá céad blin san ollscoil agus duine tá sa tríú blin so bin rud nar ceir an freisin ach like an rud bevasa ná like tuisgur mis an tain éarnach chuhéin bhí gatain na cepa like is féidir like is éarnach chu like tá sin éar like ó an méid sin agus bhí mis like yeah like tu mis chun like an méid is mó a ó haar gatain na eile agus bhí like an éir ínta bhí mé just like trína céile marial ar an ó agus just marial go raibh mé géirí stocha like mé céin a chuirnú like sa chuí ceart sílam like barálum de lerás agus hatan an tíirlam agus hatan an cathairlam ach sílam go datnág sé níos fearlam dá mé níos sinne agus dá mé níos abí like inis tá mé bhád níos fear like ag tuair airad am hain agus ag déanamh rudí éagsúla whereas ní raibh mé an am sin agus ní hégur like dóla mé glóir fim hain like sa bhblionn sin ach yeah a rís beidir just nar ní hé an bblin a bar me héal Tá sé an Jackar ag do saoil
a bhogad go mór if a blian, like má tá gáil if a cúpla seachan nó cúpla míos atá sé soft níos éascra ach ag dul if a blian sin like bogad mór Jackar agus dúsa an ollscoil ach ní rá mé year abroad nó Erasmus nó ach chuí Rachel chuú tú chuig an Belig? An Belig, yeah. Yeah, so hui mé Erasmus nó a bhí mé sa trí bhblin freisin. Ach is tóca go raibh an taithí gom a bhád níos éasca féidir ná an taithí a Kleenex, obviously an eitilt like níl an tourist cé ó fada is atá sé chun dul chuig Canada. Ní raibh sé ach like or an cléig ar an Pléann agus tháinig mo bhamlum like a gcóir like ceithre lá ceapam. Just mar raibh bhí sé có like siar chun dul, agus bhí sé just cosú le dul ar bus like. So hu mar le céile agus hu mé am éinear like ní raibh aon cholíní as an bhblin ag dul. So hu mé go thomláin im éinear agus ní fuair mé loisín ar campus. So ar dús bhí mé trína céile faoi sin agus bhí mé macónaí in Arasán a bhí like bhí sé dun daltaí amháin like mic-léinn amháin ach níor bhuail mé le aine imó loisín ar feadh like mís a ceapam, like ceap mé raibh mé imó beag nach im éinear an sin. So yeah, tháinig mo bhamlum agus yeah, hui mé chuig cathair darb an Mechlin agus tá sé kind of sa lear idir an Brussels agus Antwerp. So ní raibh sé ach like ní dahad. Beidir leat or an cléig ar an train chuig an Brussels agus leat or an cléig ar an train chuig Antwerp. So bhí sé go bra because bhí mé an dul amach ag na deir seachs na like in Brussels no in Antwerp because bhí sé séir glóir agus bhí na train ag dul go dtí like laboratory se cathair ar maidin. So bhí sé handy glóir. But yeah, so hu mé ma éinear tháinig mo bhamlum nuair sric mar an Arasán an si bhuina get awesome. Bhí kind of an rud céine a tharla dit clean like just kind of hug mé faoiara like oh my yeah like cod atá mé ag déanamh. Agus bhí an Arasán cósálach. Buig is mór le dí a bhí mo bhamlum because mar raibh sí lom is tóca like I don't know I would have like just bhí sé cósálach like eile like I'd say mar raibh mo bhamlum seans mai go raibh mé arás ar an etlán an lá céine. But like bhí sé cósálach like so hui mé agus mo bham díreach go dtí Aldi agus ceannaí mar like bleach wipes gachrod agus glána mar an Arasán agus an sin bhí sé bra. Agus an like seola bhaile a bhí gom it was like an dmhóringsplein ceapam an focail a bhí an sa bheleg agus like nuair a curtí was struck Google Translate it came up as kidnapping square. So bhí sin aisteach what? Tásúlagam go bhéh sin cean nuair chuann tú isteach teanga bháin agus an sin ar chuann tú like Gaeilge béarla agus sin béarla Gaeilge being like séar amsci like ní like direct translation is gceist? Yeah. Ceapan go raibh. But yeah, bhí antá darg mar so yeah, hui mé ma éinear obviously dirtination like fao trínis ag ní raibh ach like tror eile ag déanamh mín túracht ar Erasmus lom. Yeah, ní raibh aithne gom orthu. Ach rinne mé carda just hui mé chuig like orientation week or dagan agus an tain Colleen si mé sias in acha leihi hug si ever phone dom agus sin show mé text hickey on ihe sin agus show she text arás hugam me gra raibh siad ag dul ag goir gCeanada agus sin hui mé agus bhfuil mé le daoine a bhí ag déanamh staidir ar interior design agus sin an slí ar mé card ar fad. So yeah, bhí sé cóhandy dom ní raibh ar aon obair chuteach. Agus bhí siad códeaslam mar bhí me deirc mar an gcéine láta clíine bhí mé an tain duine airnach a bhí ar Erasmus Mechlin. Níor bhfuil mé le aine ón éireann ar fan na ceirimí. Is sé tháinig mé gcuir semester bháin agus níor bhfuil mé le aon duine ón éireann
Bhí cúpla daoine ón Astral agus bhí buacail amháin ón Aberdeen ceapan. Agus sin na daoine and then like na tain daoine a bhí bearla acu mar céitanga agus bhí gach duine eile as like an Garamán, an Spáin, an rank. So yeah. Ach bhí sé simime galóir, yeah, bhfuil mé an tarbhas. Dearhin an rud is fearr a rinne mé agus mé ar ollscoil. An cinenne is fearr a rinne mé cos ní raibh mé chun dul agus an sin bhuail mé agus má bhuacail suas like cúpla mí ribh agus kind of dachig mo down ar fád like so yeah, just rinne mé cinenne chun dul agus yeah, bhí sé ar aus ar fád caith mé rá. Yeah, absolutely hit me in raw agus bhfuil mé like galordini and just bhí sé có tatnavach. Yeah, ceapan go Jane daoine dearmid ar Kiko Jackers tá sé chun bogadh. Like being Instagram ufásach freisin ag chuir like no na highlight reels agus na picturí iontalach agus gahard sús ach like ní hé ach like taobháin gen sail so mar sóldíomh bug méid chu Abú Daibí cúpla seachtar hin ceapan beidir jet nó ein seachtain dégan inis ach so sin an céad kind of taisteal na mé lom héin ach bhí so hánig mé ach ní raibh mé an so deitsil mé ó bloclia chuig Dubai ach ní raibh mé an dul thar an imil idir Dubai agus Abú Daibí an ihe sin bíonn siad an Gian ar rudí mar sin sa tíir seo. So dá mé in Dubai agus bhí sin tá agus ní raibh like mór an scanner mar bhí like an scoil ag ghlachalum agus gahard like ní raibh mé lom héin ach an sin like chuí mé Trasna an imil agus for mé áras an féin ach an sin just kinda hiag mé friada go mé nom héin an seo in san áras an like seo an pein freisin min nó coní nom héin agus an ihe sin gus fusi mé a cuiine was like ní mé an like bogadh is like ní mé an dul an éáis mé quarantine freisin agus bhí socha tracking device agan bhí cos le ordo ach bhí GPS an agus ní raibh an bogadh as the áras anna fe caiigíise so bhí sé sin an dín agus tú ag teacht an céadúir ach an sin like as sin was mé tréinal leis an cum lu scuil an seo agus tá méid sin daoine ar nach ann agus tá beirt chuí mé go an ollscoil le tá iad sin Abú Daibí freisin ach tá si like scoilna difriúla agus ar an tíh eile in Abú Daibí ach fecha míad ag an tréinal so tá sé gaiirí níos éastra ach just ní hiag mé agus mé ag bogadh Kiko Jackers a bhaid sé ag an dús. Obviously tá mé gobar an seo freisin agus tá an scoil Sari wad níos difriúla sa tá na scoil na saoile tá na leithanta níos fuide agus tá an obair níos deachra ach tá na deir seachtainna níos fearr so kinda aibríonn sé sin amach freisin. Cad a gapan tú faoi dó an sin Rachel? Yeah, so tá mé mar an géine leata so bhug mé an seo I think ní seachta nó héanais. So tá an tám ag dul cótápi like ní mochíonn sé go bhfuil sé like congorach do ihe hena. Like Béidir mar an aimimseir agus scacrod tá sé fós cóta agus greenver an seo that like mohiam fengil mé fós like I míúnasa ach níl. So yeah, tá sé Jackar glóir an seo caithim mé rá. Ach ag an ancinine tá sé ag airí níos éasca. So yeah, tá ag múniú an seo freisin. Caithim mé rá níl an obair dumsa ar nó ní dóilm go bhfuil sé níos Jackar ach tá like muscail ní chuna hógan siad rudí Raidió Rí-Rá. Tásúla gom nachfuil aine ó muscail ag éisteach lo. nachfuil si tar éis goilge eilm. Well tá cúpla daoine sa scóil like tá goilge acu. But nílam chun an anam den scoil a rá so tá scóil go bra nílam ag tuairt amach like tá an furin an jazz agus tá na páistí a le go híntaach agus is even lom mar rang tá rang a cahar agam ach níl sé mar an ggéine áháile tá siad níos óige so tá si chuna cosúla rang a trí yeah tá si go bra even lom mar rang tá mar scóil ceart go leir tá an lá níos fuide ach
tá sé like fós Tom Clíodhna ag lear tar éis dó gach lá. So like tusnín sscoil dom ag cathrú conas seacht agus táman an scola ágáil ag lear tar éis dó. So mis like go homlan lá lei sin cos tá an chuid eile den lá an chun éon of like téim hiag an lin snábhar bíag nach gach lá. So tá níl ag tuairteach ar choirde. So hánig mé anseo le cairde agam ón ollscoil, Rachel is anamdí freisin, so Bert Rachels agus Thomas in ar gcónaí le chéile. I'd say go bhfuil si go thomlan críochna lum. No, Thomas ag airí go maiid like. Yeah, so literally mar an gcéanana Aoife tá na deir seachtainna cracked. Bhí mé ar bád caiicí seo hin agus bhí mé ag ól agus bhí mé ag léimsteach san isce agus airnta just tá ar kind of like seaas siar agus like just vex me of like oh my god tá mé am cóí anseo like sin an fear sale like airnta just like yeah like hugam faoiar like contact Harley like tá si có aisteach but yeah go se tu cos le brimnóid an tam ar fád like rare like rare bhí mé just in Morrison agus for my text o can didn't McCord like raw like when my geary gold quick on desert con on Sunset Echo and I was like yeah grand I thought core Eki so be egg conch I just like featured just dark credit could I should echo agus you know gone of it like echo our skull on no scon on nor are they get like just the fear hail in it I know the yin kilo McCann fos Tás amna támháile ag am nullag agus mé fluch báte go crackan agus ag creaach leis an bhuacht mar níl mé climatised leis an sé hairní níos mó go méid sé de ariúil an sin. Yeah, okay, gan an céine like is even lom a bheith anseo ach tá is gom even just tar éis na ní seachtainna anseo like tá is gom go bhfuil fun ar fille ar like ar an aríis again blian nó beidir goblin like could be with a Harleyan but like Tom sauce anseo Tom ag buint sultas an ach like tá bhí mé caint le cúpla cálíní ag trainál agus bhí siad ará go raibh siad anseo ar bhar like séimhlí nó seacht blina agus like tá si just crackáilte like níl manán é sin na haigh dom féin ach ag an am céine like Tom ag buint sultas as an taithí. Agus like but níl tú ach an sin like gábhí anuas níos líúná sin well háirtéir sin inis like níl sin like fada in éon chuir le bheith a coní náit that's good like Jane daoine ar J1s go America ar fá 3V agus sin de slúntíáil agus ná you know bhí bin an ómarcha domsa Beiidir géin blina go méid rá actually no níl mé gurí tactáile like you know cai mé Jenny séhí nó blinaháin eile agus an déan gurbééis sin an bailm godéin sin fear dogad le go daoine ar chois linne ní héon siad haar leir le rá tá ag bogadh godí an astráil don chuide do a héil inis bhui láir like Jane siad you know racha mé goirú blin agus like tu mé bháile agus sin déirte rá déirn siad trééis cabbé rud an cúpla blin gnéironn siad actually bálam fanachtain so sílam gur bin an bailach darlíonn siad like an chuid is mó do gooine. Yeah, like dom héim mar aos bhí like like racha mé gur blian agus like tá an dar blian an sin dom má tá mé géirí fanachtain seo ach ní dóilm go maiid fiú gahart na Abú Daibí feitte agam tréis blian like by cúpla blin ag tasúim chun like you know na ma ní tú géirí rudi clínti an if gachtar seachtainna idir mar ba tú burnt out an seo ach tá méid sin le dhéanamh agus méid sin le eáil agus gahart so yeah tá sé Jackar ach tá mu caiint sin faoi you know taistal agus Rachel dúirt tú nach go géirí fannacht an sin a you know saoil ar fád ach le éanna gospel sús a ríist America Trasna a bhfuil éáit úil be géirí dul ar de chéad leon sira eile. Tá mise ag dul go nua éireach a mianar sé fuair mar tá col cathairlumm ina coní an sin agus tá sé inú éireach le Jeff na nuas agus actually bhí me sin nuair a bhí mé i gCeanada chu mé é go nua éireach ar fá
cuaglán or ring mar sin now rinne mé an bailach like Maclean is in formar an bus ó Toronto go nu Iraq agus bhí sé lof ar fad thug sé cúgóéig na rudig mar sin mé cotín an sin bhí like just formar Airbnb in Queens nó mar sin, but rinne mar é sa chuí séir go bhéidir mis gafar de eáil, so like bhí mar nán dulús an Empire State agus an Statue of Liberty agus gafar mar sin eáil, but an uair seo is grúpa colcarga táid le dul mar mo colcar tá na coní níor tháinig sé bháile le Jeff ní nuas agus ní féidir leis teachta bháile, so tá drámór agan ag dul so bhí mar le dul an saoin seo caite ach dar nó hála an fandéim, so inis nuair dógur Joe Biden go méid an tír go ag oscail suas do gcónaí le vaccíne go méid in ann dul, so chuir mar an hetlítí an áirithe an tatan caite, so really súla sin agus táid actually teachta bháile an lá raibh mar bhreithlá, so tá sé go deas go mé ann do mar bhreithlá kind of like le chalín agus le mó gothir agus mó drifar agus mó cogarcha agus stuff mar sin, so be sé spéisiúil. Tá sin íontach céir trúta Rachel. Do you know what, like tá an méid sin tíortha like níl ná even smuoinmh faoi níl aonrad kind of like curtha an áirithe a gom, like tá ag dulpaig Dubai an deir seach na seo cos tá mé ar like sus lear terma ach sin an méid atá like kind of curtha an áirithe a gom ach tá sé ar intí na gom dul go Zanzibar beidir I mí fiara nuair atá ar sus ón scoil, so bei sin deas agus bhí cúpla chalín an seo ag caint faoi dul chuig safari i Kenya. I ggur cean na sus na freisin. So bhí sin deas ach tá léonnta suaire actually tá cean curtha agam tá runner tá tréis break intent. Tá mé féin agus Maclán a le mó seanmháthair agus mu dearcha mo bhám agus mo iad. Táid ag dul chuig Corfu le chéile ar feadh caiiciis cos bhí mo seanmháthair bhí breithlá mo seanmháthair like oh god gábhlí nó hinnis ceapan beidir an bblion caite bhí si seachtó agus bhí mar chundul chuig Portugal agus bhí like villa curtha náirithe a gcuin ach obviously thar le COVID, so bhí sé curtha ar ceall so tá sin a gom an saoire seo ach sin é dom like Dubai agus Abú Daibí an seachtain se thugan agus like is déir him mar tá an seo déir hin go mé ag tastal kind of hard like caiith mé kind of na gábhí atá an seo like caiith mé iad an seo just kind of ag déanamh rudí atá le déanamh in dóa agus tá méid le déanamh ach ag an am céine like tá is a gom tá an seo ar feadh like 8 mí eile, so tá sé ar intí gom kind of like cos tá sé go maith mar hub like tá etiltí ón dóa like is féidir lom dul aon áit sa tír so chuirt fiú sa Aoife bhfuil aon rud i gcós mar dúirta like ní tá an méid sin áisina bhfuil tú ag éirí taistal agus tú an seo mar hub ionach é Abú Daibí ach well ní raibh mé in andal in é náit siús go dtí seo just mar raibh like gafar just like settle all híos I suppose ach mar geall bhí an gene freisin like the PCR testing agus ruí mar sin an seo ach mar geall an expo in Dubai tá gafar oscailte friére, so leúna dé fan fi sé mar sin like is chuig fis lo freisin ach cúpla de colony ón an Ferdinand Pelle bhí siad Kairos in Egypt an deir seachtain scáte like is chúis dána fe an deir seachtainna tá ní ra mé Dubai go fóil agus níl seachsú an bóthir ach tá like mar sin tá méid sin rudí ar an lista obviously tá mé géirí go ascéir ag am nolog but even lom dul chuig an Austráil I ggur cúpla mí ach ní dóilm bhfuil an Austráil chun oscailt a feadh bliana go eile
ach sin like an bucket list ach tá sé híos ar an liste tá scoil sé códeachar chun dul teachán agus ní dóilm go méid géirí obair ann dus tá méid géirí dul fe leitheanta sí ar jazz fáide beidir like Beidir a career break Aoife. a bheith ar like home and away nó aigen you know ach The Gold Coast. ach nu mé níl einhfuil jeb na hagam go fóil tá méid déanamh thuras beag don an UAE an seachtain seo mar tá me sé mar leitheanta siar an teachtain seo ach níl nóhim leitheanta siar ach an agus man sé gobar ach by mar bhútóirí agus tá absolutely Brig a agus an méid sin lom Tá well is go tá fá héis Tá trí lá fága agam idir inis agus dear na bliana mar leitheanta siar agus cai mé céannach si ús á go banis so tá like choraciid an dá lá eile like well like chance go méir like just buine mé as tú siad le like dul go chundé sin like an méis face a dhéanamh agam it's like tugad tí cú go glíigh le dul túús an bór but dul go chundé ní mé tá sin cógrán for nach tá UAE National Day agan mí deirfór agus tá tanú so jegan ábín like deir seachna fada agan ach mar gal go bhfuil an UAE chuige blion díis im bliana tá tanú go maiid seachtain sé agan so tá géirí go like sciáil an seachtain nó an deir seachtain sin ach tá fannacht gotí go déirn den éigen go bhfuil an seachtain agan ach an sin bairm dul ará go bar fecha gíise so arach mé bháile so tá an saoil cruúil lads. Ok, Conley, táid chun bogadh aigen isis agus a caint filéhin na a bhímar an sus go dtí seo agus an cean is fearr a bhí agat. So Clíodhna céim léhin sira is fearr a bhí agat a héal sus go dtí seo. Chuí me se go dtí an nua héalann nuair a bhí mé 8 mí so is as an nua héalann do ban céile mo gurthar ach tá siad in a gcónaí in éireann so fó siad bhí an banis ar siúil san nua héalann so chuí an clanlaigh aon humor dí nua héalann agus bhí sé le cúpla lá rih nolag so bhí mar san nua héalann don nolag agus an rud a bear ná ní raibh an iiri sin like strosar in faoi nolag sin like dis gom ghfuil sin cin líon aisteach ach like so bhí sé i lár an teirig an sin agus so bhí an green a tanmh like ar lá nolag bhí mar just sa gardín agus ag ggóil don lá bhí sé có réúiseach ach an rud is fear ná bhí mar ní raibh aon den eile ó héh like má antíú agus má uncle nó cócarcha nó aon mar sin den aonseach mar bhí sé cóáda sin ach má gurthar so is í má antín a godmother agus bhí like bhí páistí óga eici bhí má cócarcha an óga gnám agus bhí siad den like trína chéile ag capan nach méid si arás don nolag nó intermission so bhí si grád nachhfuil si nach raibh si chun dul agus an sin dog gurthar agus bhán le caiici shribh gachtain eile just le dul agus olbú agus gachar mar sin ach bhí antí bhí si trína chéile nach méid si aon like dá bhanis agus bhí si cobránach ach an rud a rinne siad so éise agus ma antín eile an bhharrtaigh siad an sin techt go nua héalann don deir seachtainna agus like so dag siad ar an géadín hánig siad chuir siad an nua héalann ar an ine bhí an banis ar siúil ar an saharn fuair siad an Etláin an sin ar an luúan agus bhí siad arás an sin ar an géadín agus bhí sé ar an mart aber in éan an den bhí íhanólag ar an like an lá ar gun so bhí siad like just but literally bhí siad an sin ar fá 3 lá instance like san nua héalann agus like tastal siad an bailach ar fád sin but bhí siad just rinne sé an rud co-specialta sin like gnearna siad an íirecht agus beir siad an éon like don bhanis agus sé annachcéad but an nua héalann mar hir sé like go hálan lenne eáil agus bhrálam doléin mar tusa even bhrálam doléin ar fá míasa mar like ní raibh mar aon nach ar fá like deithláán ó caiiciis so ní raibh sin éon le gach rud a eáil agus like fiú leis an dá Ián
tá Jackar an áit le eáil, so yeah, sin an cin fearr beag sa. Go hálan. Ceirfiú Rachel. An leanta tíre is fearlam, níl an kind of tír amháin a piocha. Déir hin an trí seachtainna a caiithmar Aoife ag tastáil taréis an ama caithmar san in, so huimid chuig an in nar bhí mar I bliain na céime, like taréis óscoil a Clíodhna. Agus bhí mar gobar le Catharnacht the Hope Foundation agus bhí mar ag múna, agus an taréis na cuaig seachtain sin hu mar tastal timppel cén go ar Asia. An áit. Timppel na háise. Yes, agus is bu mé ansalt as like gohartha Thailand Tabronium. Tá mé códonna níl na hanmicha tír arolalas a gom. Thailand an bhfuil go ar Thailand. But yeah, bhí mar I Thailand I gcóir jet law. Agus hiú mar chuig Bangkok, Phuket, Koh Phi Phi, Koh Tao, Koh Phangan a gcóir the full moon party agus sin literally is far bhí go read mail. Agus an sin hiú mar chuig Malaysia agus Canada na Hillen in Malaysia Langkawi an tanamatá air. Oh mo mas ru ag bhfuil tú chundul ein áit sa down a ríis a dail go chuig Langkawi tá sé có jazz. Agus hu mar mopeds Canada na leanta just timppel na Hillan agus fi sé ris. Agus an sin Singapore. But tá sé Jackar ceanna an a piocha cos bhí mé ag interrail bhí mé sa trí bliain ar an Terry agus hu bhí mé fig Budapest, Krakow, Berlin, Munich I gcóir Ocht seachtain agus críicnig mé le Ziga Festival in Budapest. Agus bhí sin ar freisin, so níl an ceanháin piocha, but I would say Thailand. Yeah, me se leat. Ceirt fiúta Aoife. Bhí me se chun an leitheanta tíre sin a luigh freisin ach tá sé déanta agat a solas ranóí mé cena. Nóir bhí mé níor bhí an leitheanta tíre seo an difriúil I gcompráid le Thailand ach nóir bhí mé 8 bliana J díis chu mé go nua-hairach le an ceolair na bhí mé seinto ag an am agus chu mar an a fear seachtainna agus Shinemar Carnegie Hall ach bin an céad leitheanta tíre a chu mé an le mo chuirde gan mo histí nó aonrad agus just bhí sé dachreide chonig mar na site ar fád a nua-hairach agus just bhí an an méid sin sprí sinnta agan ag an am it was bhí sé I hahan an leitheanta tíre sin go mórlam ach cuilam nó tháinig mar ras so bhí séir ag fannacht na siomraí so níorhór in duine in chola don seachtain ar fad agus bhí gatainna timppel mochail híise so idir cuaig bína J díis agus 5 beidir ach bhí mar just ag ithe siúgra an seachtain ar fad so bhí sugarrás uafás agan ga ile lá. Chánig mé ras agus bhí an céadúir freisin a bhí jet lag nó aonrad mar sin agam ach chánig mé ras I was just raach mé cola a gcóir 8 óra agus ba mé tá ar scóil ní ra mé tá ar scóil a bheit caiiciise ach leitheanta tíre séirhád níos difriúil le bhí an orthúmar go Thailand agus rudí ach hahan an leitheanta tíre fós go mórlam tháinig mé Phantom the Opera an sin freisin agus sin an céad ceoldrama a tháinig mé riamh ach bin an céadúir freisin a thu mé ar rollercoaster in na héil mar ceap mé go mai scanner orm for ach bhí mé sa sciúne fá go óra agus bhí na canlaí Aoife tá sciúne is caithí tú dul and I was okay so thu mé Alex bhí sé deadly so níl it's been a crog of mé inis as an lá sin sin dear cosú le bogatíre ag dul ar net seán you're but tá sé literally tá sé ar nós emotional roller coaster sé básach but it's few it's few agus ar an pointe sin canlaí bhfuil
mulla agah do daoine atá beidir swinine faoi bula nóid. An tain rud a dtéir ná just Jane. Because ceapan go bhfuil sé có-éasca fannachtáile. Tá sé có-éasca gandal. Like tá sé obviously níos éasca gandal. Like Clíodhna, I'd say go 19 tú lom. Like má tá sé explain ver dul Erasmus. Tá sé níos éasca gandal. But is you way because fólamíonn tú an méid rudí food féin agus bil fi tú le cardda nua agus beidir felmóí tú teanga nua and bín deisina éagsúla a got nach meic got nor atá tú a bhaile. So yeah, just dull. Just Jane tá sé scornreal agus má tá ort dhéanamh id éonar fós Jane. Ná bach leis de carda, má tá si de gurí fannach sa bhaile más fu ag bhfuil fun ort tastal Jane. Cur fi. Yeah, Jerry an rud céine agus like an rud a déile mise agus tá sé kind of féile agam taréistom techt a bháil ó Canada ná like ná bí like áféile ort faoi dul like fiú mar winning tú like agus rí like Jerry lom hain as like like imachéint I'm like near win me sultas an líon but bhain like bhí anna chuid rudí tana bhacha a hairle agus like na scéalta crackáilte atá agam agus like cos mé ar anna chuidtíine agus like fós léiríim le hanna chuidtíine like tá caide agam like sa túlan tá caide agam i gCeanada like tá caide agam ón like ón Tín ón Hong Kong agus like just áitina ar nó sin agus like ní bhéic an taihí sin agam like marc sin is tócha like rud ar an hain agus like buine sé le cuaí baile mar bhí mise like bhí anna chuid cuaí baile arm sin ar bhog méir dús agus bhí mé like anna wegnach marganach me ein me hain agus like tarlin sé de gach duine like fiú mástas an duine is like croga agus an duine is like cainte ar down like fós bíon like leithtain sin ar bhíon cuaí bailí earth bud like an rud is mó a chairí glumsan just orintanta just bíar like si ann like initials a ríist bíar to just a vet like homesick agus like Curt like Brooklyn no rudig an mar sin no like rud a current an bailí gwibna dit no go watch the Late Late Toy Show like near tá sé siú agus like ligger hain like just mohu not bronach but as in like just ligger hain kind of like na mohu kind sin of earth mar sin random mish ear kind of like gcónaí the wohu like to stop it yeah but like oriented just caite to see agus but like because touchy not door agus like touchy like near mish end we made like literally I was like well hogag sé like ocht noir like dom dollar et on the dollar agus like an target so like you very them ein rudi eile so dom just con just see me in or fa law on piece of core agam so I suppose no be a chur de chéine compráid le daoine eile agus daoine eile Erasmus nó bogad tíir nó aigen mar fecin mar dúirt mé tús an podcast lei seo like fecin tú like na highlights daoine ar Instagram ach ní ecinn tú an scéile le agus mar tá tusa san áras an látain iad an deir seachtainna like ní dearna damda é má tá daoine aigen eile amhaid like níl iad sannig dul amach gaiite seachtainna fiú nó níl iad sannig seanscríáin tusa rud cinn jazz i ritan seachtainna agus tá soswet agus leis ceart glóir chun sos ghlach a freisin ach dus nóbí ag chur de chéine compráid le daoine eile ar scéaltaí Instagram agus ruí mar sin de. An féidir an rud aigen eile ará just really go happy so the curriculum bhí mé just gur rá freisin leg earth féin dul bháile másca cos ceapam go bhfuil like obviously tá méid gra dul but mas rud ag go bhfuil tú géirí dul ná Jane Ainwood kind of occurring broner so mas rud ag go bhfuil tú really géirí dul bháile just dul bháile like ní tá sé kind of point leis an rud a bhí gra Aoife I think like ar into mohíon daoine like Tom Clontoch like mohig mé mar sin like dúirt mé greibh méid dul so caithí mé dul or like cur mé cúpla scéalt Instagram series agus mé i doha so mas rud ag greibh méid teachtáile an méid daoine ceap gur het mé but no like níl sin mar aibríonn sé mas rud é nach bhfuil tú sásta or mas rud go bhfuil just greibh to sé níos fearr dit or greibh rudí níos arúní dit in éan just go bháile like just Jane an rud is fearr dit féin a gcónaí agus ná bhí burtha faoin an méid atá daoine eile ceap a fit. Amen. agus Snaps.
Colony an bhfuil seaad na seachna agan don teachtain seo. Tá so a bhuichas le chun na Gaeilge táid ag chur Gaeilge fé caiir chun cín an teachtain seo so séirtá gceist le Gaeilge fé caiir ná teachtas le an méid is mó scolanna agus daltaí scola áil le Gaeilge a leirt ar fa fithe ceir óirs fithe a clig so ar fa lá omláin. So bei sé siúil ar an níú lá a bhí na saona ach is féidir le chláir suas gotí an taine lá fihid ed bhí dhearfór, which is lá rih nó an lá trééis don podcre le seo tá amach má tatú géisteach le seo agus má tatú géirí chláir déanaan is sé ach tá níos máolalas ar Gaeilge fé ceir agus tá ambassadóí acu am lína, so tá múteir méid Gaeilge fio agus ceir céhhaid tá siad an mar ambassadóir ar Gaeilge fé ceir so tá siad an na géirí níos modíine a bheile chun chláir ach ghlachan muid na páirt ann gach bíon ó bhí mar san ollscoil agus rinne mar éon uir agus táid gona ar íana bhrísin lína so mátá se bnéon páirte ghlacha an Gaeilge fé ceair nó mas má leat go nachí de scóil páirt an Gaeilge fé ceair tá níos má ólas ar Gaeilge fé ceair ar na man sííalta agus gachar mar sin. Ínta agus mátáú ag irí dolí teagháilin is féidir linn muidir áil ar Instagram ar Gael_gals na rifost ar na Gaelgals at gmail.com nó ar Twitter ar Gael_gals freshen ne? Agus Facebook ag Facebook ar Gaelgals Pokémon. Níl muid rilí an leanú nach leis man. No, an slí is fearr ná Insta deir him. Yeah, agus tá Insta ar phone gachfinna so fáin muid a le na nógus. Cuirdig Gaelgals agus jooi tú muidna nó duine no jooi tú muidna nó duine agan kind of go part no. Jooi se muid like ag an. Agus ar an pointe sin táid sin bheith fáigáil don teachtain seo. Go mín magad chun túlanas túnáil is teachlinn agus bheith muid sibh go luath. Slán! Slán!